añára Rut, rukú 1. Baccá Daudor bout age decót ekbar rat óil. Héeñtte Ehudiya elehar Betlehem farar ekzon manúic tar bou edde tar dui morotfua cóntan fúañti loi Muab decót háñroi gílgoi. Manúiccúar nam accíl dé Elimelek, tar bouwór nam Naomi, ar dui fuar nam Malon edde Kilon. Tará accíl dé Ehudiyar Betlehembaci Eferat guctír. Tará Muab decót gíl edde héçe tái gílgoi. Baade Naomir cúami Elimelek mori gílgoi. Héenot híba híbar fua duizon loi roil. Hé fuain duizone dui Muabi hoinnare biya goijjíl. Tará ekzonor nam accíl dé Orfa, ar ekzonor nam accíl dé Rut. Tará onumanik 10 bosór héçe bocóti goijjíl. Tarbaade Malon edde Kiliyon tará dunúzono mori gílgoi. Ar Naomi cúami hára, fuain hára dunú mikká eka ói roiló. Baade Naomi híbar futor bouwain dunízon fúañti loi Muab decóttu fíri zaiboilla uiththíl. Háron híbaye Muab decót fúinnil ze Mabud tañír maincór uore nozor diyé, edde tarár decót fócol der. Naomi edde híbar futor bouwain dunízon tarár bocótittu bair óil, edde Ehudiya decót fíri zaiboilla foñt bái baisá dil. Naomi futor bouwain ókkolore hoódde, tuáñra tuáñrar maar górot fíri zoógoi. Mora ókkolólla edde añálla ze rahám goijjó, Mabud tuáñrareyó hébabe rahám gorók. Tuáñra dunízone zeéne cúamir górot bissáram fo, Mabud tuáñrare héndilla dulá douk. Baade híbaye taráre suma dil, héenot tará gúzori handahañçi gorá cúru goijjíl. Tará híbare hoóil, na, añáraó tuáñr fúañti tuáñr zatir héçe zaiyum. Naomi hoódde, ó añár hoinná ókkol, fíri zoógoi. Tuáñra kiyólla añár fúañti zaiba? Tuáñrar cúami óifare fán añár feçot ki aró morotfuain óibar acá asé? Ó añár hoinná ókkol, fíri zoógoi, háron añár boyoc óiye, aññí abar biyá gorí nofaijjúm. Ar zodiyó acá asé hoói aijja raitta yó biyá gorí, ar fuain biyai, tóile ki tará juan ó fán tuáñra ofekká goríba? Tarálla ki tuáñra biyá nogorí boói táiba? Ó añár hoinná ókkol, noó, noó. Tuáñrattú aró añár zibon bicí títar, haron Mabud añár beruddé óiye. Baade tará abár hañdahañçi gorá cúru goilló. Orfaye híbar hóriré suma di bidai loil, kintu Rute híbar hóriré añza mari dóri tái gílgoi. Tehón Naomiye hoódde, "Saá, ehón tor zal híbar maincór edde híbar debotar hañsé fíri giyé goi. Tui yó tor zalor fisé fisé fíri zagói." Kintu Rute hoóil, "Tuáñre félai zaite, tuáñr fisé fisé zaattu fíri zaibóilla añáre nohoiyó. Haron zeçé tuñí zoór, aññí yó zaiyum. Ar zeçé tuñí tákor, aññí yó tákiyum. Tuáñr zati añár zati, ar tuáñr Alla añár Alla. Zeçé tuñí morór, aññí yó moriyúm. Edde héçe añáre hobor diya óuk. Moron sára ar kissúye zodi añáre edde tuáñre zuda gorí fare, tóile Mabud añáre bicí gozzob douk." Naomi zehón dekílo híbar fúañti zaibollá Rut mon cokto gorí ereda gorí félaiyé, tehón híbaye híbare ar kissú nohoiló. Baade tará dunízon zaite zaite Betlehem zehón foóñsilgói, farar agagura tarár cómmonde hoóa-hoói cúru óil. Maiyafuain ókkole hoóil, "Ibá Naomi noó?" Híbaye taráre hoóil, "Añáre Naomi hoói nodhaikkó, zar maáni kúci, bólke Mara hoói dhako, zar maáni tita, haron Córbocóktimane añár zibonoré bicí tita gorí diyé. Aññí hár kissú furon gorí loi baisá diílam, kintu ehón Mabude añáre háli hát loi fírai ainné. Tuáñra añáre Naomi hoóika dhakór, zehón Mabud añár bifokké forman diyé, ar Córbocóktimane añáre hocthót félaiyé. Eibáfe Naomi fíri ailó, híbar fúañti híbar futor bou Muabiya Rut Muab decóttu ailó. Tará zeéñtte Betlehem accíl, héeñtte héçe fócol háça cúru goijjíl. Rukú 2. Naomir cúami Elimelekor gucthír ekzon ijjotdar tuañgor egana accíl. Tañír nam Boaz. Ek dinná Muabiya Rute Naomiré hoódde, "Aññí kétor kúñçat zaiyóre ze añáre rahámotor nozore giñut danar sóra feñçaito dé, tar fisé-fisé giñut danar sóra feñçaigói." Naomi hoóil, "Ó kená, za ozí." Baade híba zaiyóre ek kétor kúñçat fócol háçoiya ókkolor fisé-fisé kúñçat foijja giñut danar sóra ókkol feñçai lowa cúru goijjíl. Ar endilla óilo, ze kúñçat Rute giñut dana feñçáil, hían Elimelekor egena Buazor két. Ar soó, Buaz Betlehémottu aiccé, edde fócol háçoiya ókkolóre hoóil, "Mabud tuáñrár fúañti tákouk." Tará zuabe hoóil, "Mabud onoré yó dua goróuk." Baade Buaz fócol háçoiya ókkolór uore zimmadaroré fusár goijjíl, "Ibá haró zobuti?" hoói. Tehón zimmadare hoóil, "Ibá Muabiya zobuti, ze Naomir fúañti Muab decóttu aiccé. Híbaye añáttu fusár goijjíl, 'Mehérbani gorí fócol háçoiya ókkolór fisé-fisé zai kuñçáttu giñut dana sóra feñçai loi faijjúm né?' hoói. Híba biínnalóti ehón foijjónto eçé asé. Bana ekkána gorí góror bútore accíl edde zirail." Tói Buaze Rútore hoóil, "Fún, ó añár maiyafua, tui giñut dana feñçaitó oinno kétot nozaís, e kétottu nozaisgói. Añár zobuti bandi ókkolór fúañti eçé ták. Fócol háçoiya ókkol zeçé fócol háçibou, híkka díyan raki tui bandi ókkolór fisé-fisé zais. Tor gat hát node fán aññí zobuk ókkolóre hoói dir. Ar fanír tírais lagilé tui ói góror hañsé zai zobuk ókkole ze faní tuli raikké, héntu fi háisgói." Héenot híbaye meçit sójida fori taré sólam gorí hoóil, "Aññí boidecí, one añáre eto fatta doór, onor sárme aññí éi doiya kiyóttu failam de?" Buaze zuab diíl, "Tor cúami mori baade tui tor hóriré zendilla goijjós edde nizor maa-baf zormostán sári ek osín zatir hañsé aiccós, hé cob hóta beggún aññí fúinni. Mabude toré tui ziín goijjós híinor enam douk. Israilor Alla Mabudor fakór nise tui assórai loito aiccós, tañí toré furafuri bábe enam douk." Híbaye Buazoré hoóil, "Ó añár malik, one añáre rahámotor nozore soó, onor ei bandiré cántona dila edde cántir hóta hoóila, zodiyó aññí onor bandi ókkolór laikká noó." Tarfore hána háibar thaim zeéñtte óil, Buaze híbaré hoóil, "Tui eçé ai ruthi hágai, tor ruthir thukura rocót burai lo." Baade híbaye fócol háçoiya ókkolór dhákottu boiccíl, ar Buaze híbaré báijja dana diíl. Toi híbaye fet bóri hána háil, baade aró hodún basi táigilgói. Baade híba giñut dana feñçaitó zehón uçíl, Buaz tar maincóre hókum diíl, "Híbaré dola goijjáttu feñçai loitó doó, edde híbaré húnki nodiba," hoói. "Ó, tuáñra hodún giñut danar tarattú thani híballa rakí doó, zéne híba feñçai loi fare, ar honíkiye híbaré dóñk nodiba." Ar híbaye háñzinna foijjónto hé ketot giñut dana feñçail. Baade híbar feñçaiya giñut dana híinoré baijjaiyóre onumanik ek arí foijjónto giñut dana óil. Baade híbaye híin tulí loi cóhorot wafes fíri gílgói. Hóriye híbar feñçaiya giñut danar bostá dekíl. Ar Rute basi tákkil de hé hánaguno híbar fúañti loi ainníl, ar híinoré híbar hórir muúntu níyolai dil. Tehón hóriye híbaré hoóil, "Tui aijja hoçé feñçaiyós, hoçé ham goijjós? Ze tor mikká rahámotor nozor diyé, Alla taré rahámot gorók." Tehón híbaye har hañsé ham goijjé híin hóriré zanail. Híbaye endilla hoóil, "Ze manúiccúar hañsé aijja aññí ham goijjí, tar nam Buaz." Héenot Naómi híbar futor bouwóre hoóil, "Taré rahámot gorók hé mabude, ze doiya dehá bondó gorí nófele, zinda adde mora ókkolor uore." Naómi aró hoóil, "Híte añárár egana, añáráre dehácuna goríbar zimma asé dé tarár bútottu ekzon." Ar Muabiya Rute hoóil, "Te añáre endilla ó hoiyé, 'Añár cómosto fócol daiya céc noó foijjonto tui añár maincór fúañti fúañti tákis.'" Tehón Naómi híbar futor bouwóre hoóil, "Maaré, oinno honókiyór kétot toré honókiye zalafura gorí nofaré fán, tar hamor maiyafuaindór fúañti fúañti tákon tollá bála óibo. Toi fócol dáiya céc noó foijjonto híbaye giyur dana feñçaibólla Buazor hamor maiyafuaindór fúañti fúañti tákil. Edde híbar hórir fúañti bocóbac goijjíl." Rukú 3. Ek din Naómiye Rútore hoódde, "Ó ózi, aññí tollá ki ekkán gór céctha nogoijjúm, zeéne tui cúk foós? Fún, tui ze Buazor bandi ókkolor fúañti aiccíli, híte ki añárár egana noó né? Saá, híte aziya raitta hólat giyur dana uraibóu, tui gaa dú edde kúcbo tel bebohár gor, ar tor cúndoijja hoor fiñdí ói hólat za. Mogor tar háfiya céc noó foijjonto tui taré tor fórisó nodis. Te zeéñtte neittó zaibóu, tehón tui tar bisána ót gorí rakíbi. Baade héçe zaiyóre tui tar saddorgán théngor uóttu ator gorí félai héçe neçí zaibigói. Ar ki gorá foribóu híin te toré hoibóu." Híbaye zuabe hoóil, "Tuñí zeén hoór híin beggún aññí goijjúm." Baade híba ói hólat lami giil, edde híbar hóriye zendilla hókum diil, hé moózin híbaye beggún goijjíl. Buaz háfiya gorí félail, edde tar mon dil kúci óil. Te giyur danar thalor hañsat zai neitthíl goi. Ar Rut asté asté zai tar théngor uóttu saddorgán algai félail, edde héçe neitthíl. Baade adá raitot mazé Buaz sómki uiththíl edde fac bodoillíl. Ar soó, ekzon beçi manúic tar théngor dháke neçi táikke. Toi híte fusár goijjíl, "Tui hoón?" Híbaye zuab diil, "Aññí tuáñr bandi Rut. Tuñí tuáñr saddoror tole bandiré assóro do, haron tuñí añár dehácuna goróiya eganar bútottu ekzon." Te hoódde, "Allar rahámot ók tor uore ózi. Ei foijjonto tui ze fakka dil ola di híyan deháiyos, ehón híinottú aró bicí fakka dil ola di híyan deháili. Kiyólla hoilé tui tuañgor otóba gorib honó dhoilla zobukor fisé nozos. Ehón tui ózi ar nodhorais. Tui zaá hoibí, aññí tollá híin beggún goijjúm. Haron tui ze bicí bála maiyafua, híyan añár farar manúic beggúne zane. Ar aññí tor dehácuna goróiya eganar bútottu ekzon híyan sóiyi. Kintu añáttu aró hañsór ar ekzon egana asé. Tui aijja raitta eçé ták. Biínna zodi te tor dehácunar bar loó, tóile híte héen gorók. Ar zodi híte tor dehácunar bar noloó, tóile zinda mabudor hosóm gorí hoóir, aññí tor dehácunar bar loiyúm. Biínna noó foijjonto tui eçé neçi ták." Tarfore Rut biínna fozor ó foijjonto tar théngor dháke neçi táikkil. Edde ekzone ekzonoré siní nofaré de héndilla añdár tákite híba neçattú uçí giílgoi. Haron Buaze híbaré hoóil, "Hólat ze ekzon maiyafua aiccé híyan honíkiye nozaná foribóu." Te aró hoóil, "Tor gaar cállán loi ikká ai, edde híanoré tor muúntu gorí dór." Ar híbaye cállanóre muúntu gorí dóril, toi te sóbaran giuddana mafi híbar matár uore tulí dil. Toi baade híte cóhorór uzu giílgoi. Baade Rut zehón híbar hórir hañse aigílgoi, híbaye fusár goijjíl, "Keén keén óil ozí?" Héenot híbaye beggún kúlasa gorí hoóil, Buaze híbare zeén zeén goijjé. Híbaye hóriré aró hoóil, "Te añáre hórir hañse háli hate nozaic hoói, é giuddana sóbaran iín añáre diyé." Ei hotá fúni Naomi hoóil, "Tui sofór gor ozí, céce hondilla ó saáse na. Aijja yiánoré honó cábbicctho noóite te notámibou." Rukú 4. Baade Buas thaun geithot zai héçe boccílgoi. Ar soó, ze dehácuna goróiya egenar hotá Buaze hoóil, te hé hon héntu aiccíl. Buaze taré "Ó fólana omuk" hoói dhak diíl edde hoóil, "Eçé aiyó, boiyó gái." Toi te foñtóttu aái boccíl gái. Baade Buaze 10 zon burá murubbi ókkolóre dhaki hoóil, "Onorá eçé boiyó." Toi taráyo aáiyoré boccíl gái. Buaze hé dehácuna goróiya egena hítare hoódde, "Naomi Muab decóttu fíri aiccé, híbaye añárár egena Elimelekor zobingán besitó saár. Hétolla aññí báffilam, ei befargán tuáñráre zanaon dorhar. Eçé zará aiccé, tarár sárme edde añár zatir burá murubbi ókkolór sárme tuñí hían kini loó. Tuñí zodi zobingán súrai loitó soó, tóile súrai loi feló. Ar zodi tuñí noloitó soó, tóile añáre hoó. Haron hían súrai loibar odíhar beggúnor age tuáñr, ar tuñí baade añár." Tarbaade hé dehácuna goróiya egenaye hoódde, "Thík asé, aññí hían súrai loiyúm." Héenot Buaze hoóil, "Tuñí zedin hé zobingán Naomir hañsóttu kini loiba, hédin tuáñttu Rut hé Muabiya rariréo gosá foribóu, zeéne mora manúiccúar odíhare tar nam edde tar zobinor mirasdár táke." Ei hotá fúni ói dehácuna goróiya egenaye hoódde, "Aññí héen óile hían súrai loi nofaijjúm. Héen goillé añár nizor fuaindór miras noctho gorí félai fán óibou. Añár zagat tuñí súrai loó, haron aññí súrai loi nofarír." Súrai lowa edde besákina iín ókkol age Israil decót endilla rosom accíl, ze hotá fákka goríbolla ekzonor théngor zuta arekzonoré ditou. Ei báfe Boni Israil honó hamor gobá goittóu. Toi ói dehácuna goróiya egena híte Buazoré, "Hían tuñí kini loógoi," hoói te tar théngor zuta kúli diíl. Tehón Buaze burá murubbi ókkol edde héçe aiccíl de tará beggúnoré hoóil, "Aññí Naomir hañsóttu Elimelek, Kiliyon edde Malonor cómosto cómbotti kini loilám. Aijja tuáñra híinor gobá óila. Zeéne morar nam tar afon báiyaindór edde farattú búzi nozagói, edde hé cómbottittu mirasdár ókkole miras fa. Ar hé mora manúiccúar odíhare tar nam uddár goríbolla aññí añár bou hísabe Muabiya hoinna Rut, Malonor bouwóre kobul gorílam. Tuáñra aijja ei cómostor gobá óila." Toi héçe thaun geithor bútore zará boiccíl, tará cóho burá murubbi ókkole hoóil, "Ói, añára gobá óilam, ze maiyafua tuáñr górot aiyér, híbaré Mabude Rahéla edde Leyar dhoilla gorók, zar duara cómosto Boni Israil lami aiccé. Ar Eferetot tuáñr kamiyafi óuk, edde Betlehemot tuáñr nam mochúor óuk. Mabud hé zobutir feçottú ze fuain tuáñre dibou, tarár bútottu di tuáñr bongcó zeén Tamoror feçot Ehúdar fua Ferocor bongcór dhoilla ó." Baade Buas Rutóre biyá goríl, edde Rut tar bou óil. Buas híbar hañse giíl, Toi mabud Rutor feçot fua dil. Edde híbattú ekzon morot fua óil. Baade maiyafuain ókkole Naomire hoóil, "Allaré cúkuriya, tañí aizó tuáñre dehácuna goróiya eganattú síri nófele. Ei fuar nam Boni Israilor maze mochúr óuk. Ite tuáñr foranoré abár tottaza gorí tulibóu, edde tuáñr burá boyocot tuáñr dehácuna goríbou. Haron tuáñr futor bouwe tuáñre ador goré. Híbaye biyaiyé dé fua, ze tuáñlla háñt futottú aró barík." Baade Naomi gura morot fuaré kúlot loil, edde taré lalon-falon gorá cúru goijjíl. Baade Naomiye ekzon morot fua faiyé, eén hoói dhengór báñgoijja ókkolé tar nam raikkíl. Tará tar nam raikkíl Ubed. Ubed accíl dé Yasiror baf. Yasir accíl dé Daudor baf. Iín óilde Ferocor hándan ókkolór nam. Ferocor fua Hécron, Hécronor fuar nam Ram, edde Ramor fua Omminadob, Omminadobor fua Nahocon, Nahoconor fua Salmon, Salmonor fua Buas, Buazor fua Ubed, Ubedor fua Yasir, Yasiror fua Daud.